Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Nasionál Seguransa Rodoviária halo inspesaun ba transporte tum-tum sira ne'ebé mak halo operasaun hodi tula pasajeiru iha Tasi Tolu ba Tibar. Iha operasaun ne'e, Polísia Tránzitu fahe informasaun ba motorista sira atu bele kumpre regulamentu sira. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku ba Formasaun no Edukasaun Sívika, Domingos Sarmento Gama, husu ba transporte tum-tum atu rejistu iha DNTT, no motorista sira mós tenke trata karta kondusaun. Tum-tum sira ne'ebé maka tama konta rejistu iha Likisá nian, área komandu Likisá nian. Agora kuaze mai nakonu tiha Tasi Tolu. Agora komesa mai ona Tasi Tolu, lakleur bele ba rotunda. Lakleur bele tama ona Dili. Tanba ne'e mak ita kontrolu no avizu ba sira. Tum-tum sira ne'ebé mak seidauk tama rejistu, seidauk halo inspesaun, favór ida, sira tenke mai halo inspesaun. Inspesaun para nune'e parte DNTT kontrola. No mós ba motorista sira. Obrigatoriamente tenke iha karta kondusaun. Para ita bele kontrola. Karik sira envolve ruma, asidente ruma, sira ne'e bele responsabiliza. Se kondutór sira ne'e mak ilegalmente lori ou kondús be tum-tum sira ne'e, ne'e problema boot. Tanba sira la hatene regra, la koñese regras ou sinais sira ne'ebé maka governu ou liuhusi ita-nia Diresaun Nasionál Transporte Terrestre koloka ona ou estabelese. Entaun sira tama sai, tanba sira la iha koñesimentu, bele tama no sai por tuir sira-nia hakarak, mak la tuir orientasaun sinais sira koloka. Antes ne'e, Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hateten, DNTT liuhusi Departamentu Inspesaun Veíkulu sei tun direta hodi halo inspesaun ba motorista tum-tum sira atu trata karta inspesaun, no tuir planu nonu governu sei regula motorista tum-tum tuir termu legál ne'ebé iha. Tanba transporte tum-tum hetan lisensa husi governu anteriór hodi hala'o sira-nia atividade tula pasajeiru, maibé iha tinan 2013, nonu governu hapara importasaun transporte tum-tum, tanba la iha seguransa ba pasajeiru sira. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.